Okay. Mi volas. Tiun estas okazaĵo. Antaŭ mi estas vido ŝajne ne taŭga en la fremda pejzaĝo. Strange metita en unu el la vivaj muroj de la pretero, kiu estas la tria akto, estas enfermita ŝtona enirejo plena je turbula magia portalo. Mi ne certas pri kien kondukas, sed povas esti ke pli rapidigos mian vojaĝon, tio devas esti vojaĝon tra la turego. Ok, do mi povas tuj vojaĝi al la estro. Tio ja signifas ke mi ne povus resaniĝi antaŭe, eh? Kaj ĉu tio ankoraŭ estas aktiva? La sekvantan batalon, jes, tio ja ankoraŭ aktivas. Se mi ne farus tion, kiom da bataloj mi bezonos fari? Preni unu, du, tri, aŭ fakte nur unu, se mi iras tien. Unu batalo mi povas ankoraŭ fari. Unu batalon. Do mi ne iros tien, mi povas preni ankoraŭ trezoron tie kaj forĝi kaj ripozi kaj tie plu. Tio valoras unu batalon. Almenaŭ prudente kaj zorge ŝajnas esti la pli bona maniero por atingi la supraĵon de la turego. Mi ignoras la portalon kaj daŭrigas antaŭen. Do mi devas iri tien. Paperajno. Do estas kvazaŭ rano, sed estas la turega versio de rano, do estas rajno. Malamikoj kunvundebla prenas 75 elcento pli de damaĝo anstataŭ 15. Tio estas sufiĉe bona. Anko estas alia maniero por fari pli damaĝo, kaj fari damaĝon estas mia ĉefa problemo por tiu ĉi kartaro, ŝajne. Kiu mi nun povas plibonigi eble ja tiun. Estas nur unu forto, sed ja povas esti bona, sufiĉe bona. Ankaŭ tiun mi eble volus, tiujn du. Mi elektu tiun. Eble mi devus elekti raŝon, ĉar nun vundebla pli valoras, sed estas tro malfrue. Okay, tiuj povas esti danĝeraj, mi pensas ke eble ne. Ĉu ili gajnas pli kaj pli da forto? Mi ne certas. Senarmiga povas esti bona. Mi ne vere volas tiun. Eble ja, fakte, ĉar mi havas multe da energio nun, do mi volas preni kartojn. Mi pensas ke mi ne volas forigi ajnan karton ĉi tie, ĉar mi ne volas serĉi potencojn ĉifoje. Mi volas provi jam mortigi unu el tiuj malamikoj. Eble mi devus serĉi iom da ŝirmo, fakte. Okay. Mi prenu du kartojn tiel, kiun mi mortigu. Ne la mezan, krom tio ne tre gravas, ĉar la meza havas pli da vivo. Okay, tio sufiĉe bonas. Do tiel mi ankoraŭ havas iom da. Nu, se mi povus mortigi tiun, ĉu eblas? Ok, do estas 2-3, verŝajne ne. Mi volas diri, se tio estas mi. Mi jam sufiĉe blokas per tiu karto, fakte, se mi volas verŝajne ludi tiun. Mi ne volas ludi tiun, do mi ne povas mortigi. Do mi volas ŝirmi kiel la plej per tiu potenco, kaj mi volas nun. Nu, mi povas senarmigi tiun, kaj ĝi ataku malpli forte, kaj mi ataku mem per tiuj du, ĉu ne? Eble mi unue faru tion por trovi ĉu mi havas alian eblon. Jes, mi povas ludi tiun anstataŭ tiun, kaj tiun mi ankoraŭ ne volas. Ok, devas sufiĉi nun. Do mi prenos kiom da damaĝo? Kvar. Oh jes, muĝo donas al ĝi pli da forto, do tiel ĝi povas esti fariĝi pli forta. Mi forgesis pri tio. Do jam tio mortigas tiun, tio bonas. Okej,
Fakte. Sesdek da damaĝo? Ĉu jes, tiu mortus. Bone, sed mi volas uzi tiun. Do estos fare de kvin da damaĝo ne sufiĉas tamen. Jes, se mi uzus tiun kontraŭ tiu, sed tiu ne mortus. Do, tio fakte estas sufiĉe enua. Sed se mi uzus tiun, do estus nu, sufiĉas por mortigi tiun, do mi farus 30, 60 damaĝo, jes, certe. Eblas tiel. Jen. Bone! Jes, tiu eble bonas, o tiu... Eĉ tiu povas esti bona, ĉar plibonigos 4 fojojn pro forto. Sed mi ludos kontraŭ la tempomanĝanto kaj tiu havas estas nur unu malamiko. La fakto tio signifas, ke estas eble eĉ pli bona. Mi jam havas multajn manierojn por preni kartojn, do pro tio mi devas ne mi ne vere bezonas elekti tiun, eĉ se ja estas bona atako. Nu, tiu fakte faros plej da manĝo pro forto, do mi elektu tiun. Kaj mi ne volas preni atakojn, kiun batalojn, kiun mi ne bezonas, do tiujn du elitojn mi ne volas, mi iru tien. Povas, mi volas diri, mi volis diri, ke tiuj povas ankoraŭ esti atakoj. Jen. Povas renkonti monstrojn. Kaj jen. Do, malheluloj, tiuj havas momenton. Unue mi pensu, ĉu mi jam povas morti? Montri ne. Do, nur tiu atakos, do tiuj sufiĉas, no, tiu sufiĉas, se mi volas ludi tiun. Tio ne bonas. Tiujn mi eble ja volas ludi. Tiun certe. Depende de kio estas tio. Ne. Do, 4, 9, mi povas anstataŭ tiun ludi tiujn du, do tio faras iom da damaĝo. Mi supozas, ke tio bonas. Tiun, tiun. Kaj... Jes. Do... Do, tio, kion ili faras, aŭ havas, estas vivoligon. Se aliaj malamikoj ankoraŭ vivas, revivos post du vicoj je duono de sia vivo. Do, mi devas mortigi tiun pli malpli samtempe. Mi povas... povas esti en du sinsekvaj vicoj. Sed post tio ili reviviĝos. Revivos. Okej, mi pensas, ke mi volas preni ludi oferon unue por provi unu forto sufiĉe bonas kiam ambaŭ atakos. Mi devas do mi prenos fakte 8 kartojn pro ankaŭ kiu estas kiu la jarcenta puzlo, do mi devas kiel eble plej ludi unue. Do mi ludu tiun. Kaj nun mi ludos ĝin. Kaj kion mi povas fari? Estas 66 da damaĝo. Ĉu tio signifas por tiuj? Jes, fakte precize sufiĉas, ĉu ne? Bedaŭrinde mi ne povas uzi tiun, sed ne gravas, mi volas ĉi tiun uzi. 66. Jes, bone. Kaj aktivas por la venonta batalo, kiu espereble estos la estro, se mi ne trovas alian batalon. La skribilpinto. Okej. Ĉu mi volas... ĉu mi volas blokegon? Aŭ Gmail-baton? Mi volas eble ambaŭ... ankaŭ ĉiujn. Do... kartoj, kiuj elĉerpiĝas, estas sufiĉe bonaj, ĉar oni ne devas tro zorgi pri ĉu mia kartaro fariĝas tro
granda, ĉu mi ne plu trovos la kartojn kiujn mi ege bezonas trovi, do rekoni okazon ekzemple, kaj la unuan fojon la diversaj potencoj. Nu, por tio fakte ne funkcias, sed sufiĉe ofte pro la tro grandeco de mia kartaro, ĉar tiu nur okazas unu fojon nu, se oni ludas ĝin. Kaj ĝi estas fakte bona, ĉar oni povas ludi ĝin se oni bezonas ĝin, kaj se ne, ĝi simple restos. Do espereble ne plu okazos bataloin. Ah, estas fakte alia butiko. Mi povus havi du... tiun mi ege volas, parenteze, fajra. Komencu tiun batalon kun unu da forto, estas sufiĉe bona. Sed tio ankaŭ estas bona, ĉar mi ne sufiĉe ofte trovis ĝin, kaj mi bezonas ĝin por venki la estron. Do jes, mi volas ludi aĉeti tiun certe. Ĉu ne, ĉu estas pli bona alia eblo? Verŝajne ne, ne. Tio bonas. Kaj la fina hazarda ĉambro estas okazaĵo. Antaŭ mi troviĝas detala preĝejo al forgesita spirito. Mi povas simple plibonigi karton ĉi tie. Kial ne? Kaj kiun nun ne eble mi volas, ke ĉi tiu kostu nul? O ne, vundebla pro tiu paper rajno. Jes. La energio de la preĝejo fluas en min kaj faras min pli forta. Bone. Do. Mi ne bezonas ripozi, ĉar pro tiu plumo mi jam sufiĉe ripozis, kaj pro tio eĉ pli ol mi bezonis. Pro la pantografo, do mi povas forĝi denove. Do nun eble mi ja povas ludi elekti tiun. Aŭ eble tiun. Mi pensas, ke tio simple ne sufiĉe valoras tiun plibonigon. Certe kontraŭ la tempomanĝanto, kontraŭ kiu oni ĉiuokaze ne volas ludi tro la kartoj, do oni verŝajne ofte havas sufiĉe da energio por tio. Jes.